Nos a kuminsá na anunsiá bèrdat den korant ku esaki ta na kaminda, esaki ta nos deber tambe i nos responsabilidat pa hasi. Anto a base di lokual ku nos a komuniká, awor nos ta ban drenta den diferente sekshon kaminda nos ta bai informá. Ta p'esei mi ta importante pa nos keda splika kiko ta intenshon i kon nos ta bai hasi esaki promé ku bini hopi konmoshon. Awor, e momento ku e dos anunsionan a sali den korant, ya tur hende tabata ta den pániko, ya tur hende tabata ta hasi hopi pregunta i mi tin ku bisa sinseramente tambe nos haña hopi elogio tambe pa e stap aki ku nos ta durf di dal den e tempunan aki. Pero mi ta bisa shonnan trankilo, e sekshonnan di informashon ta bini, duna nos espasio pa nos por organisá esaki, anto despues tin espasio pa hasi pregunta, pa kompartí e preokupashonnan. Den esaki, Dulce, mi ke splika tambe ku no ta asina ku ta e schooljaar ku ta habri aki nos ta pasa over pa e idioma hulandes komo instrukshon, pero den schooljaar 23, 24, pues nos tin kasi un aña i mei pa nos por prepará tantu e alumnonan, e mayornan komo nos maestronan. Nos a opta pa e kuater skolnan aki pasa over pa e idioma hulandes komo idioma di instrukshon. Nos tin 21 skol mas ku nos ta ofresé ku ta alfabetisá na papiamentu, despues pasa over pa hulandes. Pues nos ta haña ku ta importante komo organisashon pa nos keda brinda un palèt grandi na eskoho pa nos mayornan. Esnan ku ta sinti ku papiamentu ta esun ku ta pas mihó pa nan yunan, por hasi esaki libremente, pero na mes rosea mi ta bisa esnan ku ta di opinion ku hulandes ta mihó i ta mas passend pa nan yunan tambe tin e opshon awor pa hasi esaki. Tambe entrante 23, 24 nos ta start ku nos skol na ingles. Esaki tambe ta algu ku nos a bini ta studia hopi tempu kaba. Tambe tin hopi akogida p'e i tambe tin mayornan ku ta bisa bo, wak aki tur e desaroyonan ku tin den mundu awendia ta ingles ta the way to go. Dus pa nan tambe tin e eskoho. Dus ku esaki mi ke bisa ku bo mester skucha tur hende, anto ta bai tin oportunidat pa tur hende por hasi nan eskoho i no ta asina ku tur e skolnan di RK Schoolbestuur ta kambia nan idioma di instrukshon pa bira hulandes. Nos ta bai keda brinda tur posibilidat na nos mayornan.